Hmm. Halo, jumpa lagi kita mukbang bersama saya Andrea Ade Official ya. Oke teman-teman, kali ini kita mukbang sederhana lagi ya. Pakai terong sambal ikan asin, kemudian ada telur dadar jumbo ya. Ada tumis kangkung juga. Dan seperti biasa teman-teman, sebelum mulai ucapkan dulu terima kasih kepada teman-teman subscriber dimanapun kalian berada. Semoga kalian sehat selalu ya, panjang umur murah rezeki. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara subscribe seperti di bawah ini, dan pencet juga tombol lonceng di sampingnya ya, supaya tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Oke, langsung saja mari kita mukbang ya teman-teman. Langsung kita gas pakai terong sambal teman-teman ya. Pakai sambal dulu. Mantap. Lagi lapar nih. Wah, sama telur dadar. Sekalian pakai ini teman. Wah, jatuh. Wah. Nih, suapan pertama buat kalian dulu teman-teman ya. Wah, mantap ini ya teman. Wah. Best. Inilah kesederhanaan yang sangat-sangat nikmat. Wah. Wah, keren. Sambalnya pun pedas guys, mantap nih.
minumannya juga keren. Wah, jatuh-jatuh. Padahalnya sikit nasinya teman-teman.
Wow, lezat. Selesai. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton ya. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye bye.